Eh, a yooya a salima moo ka niŋdi a kanna KFTV zuɣu kaman how program zuɣu n bɔŋɔ eh, Abdulbasit Kwechire n nyɛ a presenter zaya malli tira ŋɔ maa na yaa ihi eh, buɣinooŋgi n nyɛ mani ni yuŋ paaya ka buɣinooŋgi kum yirigi tiŋ na ka o bɔhi ni bo m-bala eh, ni paɣa kpɛm n faai siɣi di bi chaŋ biɛla bɛ kaali m-bala ka buɣinooŋgi lahi kum yirigi tiŋ na ka o suhu saɣim ka o bɔhi a bo n-lahi bala Ihi, ŋɔ maa ŋuni yaa ni Dawum paɣa n-dɔɣi bidibiga laa n-nyɛ li ka ti yɛn mali li tiri a na kpe ŋɔ. Yɛli viɛlli yɛli suŋ, ihi, ti nyɛla ban yɛn kum li ti a yaa naɣila din bi niŋ. KFTV zuɣu m-bɔŋɔ ka n ni pun yɛli maa, program ŋɔ nyɛla kaman how ti yɛn chaŋla straight n-zaŋ ti mali highlight shɛli bee ti yɛn zaŋ news shɛli ti a, ti ku yɛn chaŋla straight nti zaŋ li ti a di highlight ka a nya li ka ti naan labina ti tuhi di chaŋ shɛli. What was that coming out of that girl? Those two men in the field burying bodies. What in a horror movie is going on here? Female genital mutilation. Circumcision, they call it. Naa Zinat, di tu ni a gbibi a daalikauli. Guniba maa chɛmi ka di biɛra. Di ŋmanila bɛ zaŋla n suhu pa buɣim zuɣu. In 1994, the government of Ghana outlawed the practice of FGM, making it punishable by law. I am doing what I swore an oath to do. By breaking the law? It's culture. Torture. She's gone to the same place. And the same place. Stop it! You can talk to them to stop. And it's their culture. We can do something. This is a crime. We are strangers. How are you going to bring down an entire culture, a way of life of the people? This is the best we can do to save the girls now. Ka n chɛ ka sokam zaaha baŋ kadama bipuɣinsi gunibu maa di nyɛla binshɛɣu ti ni yɛn kpihim ti yaɣili ŋɔ na. Ban chiri maa zaa guli nyaaŋa ŋɔ ka ti sɔɣiri ba. They hide this from the village folk. They tell them it's the doing of the gods. These are the graves of FGM girls. Okay, mama wan yɛli eh, it's all about Savannah movie premiere eh, Savannah movie premiere n tiɛha bakwai shɛli bee chiri shɛŋa din ku gari ŋɔ maa a nyari di TV zuɣu social media ka bi yɛri bin yɛn premiere movie shɛm burinya dali n tiɛha Christmas day n bɔŋɔ maa nationwide Silver Bird Cinema eh, West Hills and eh, n tiɛha Tamale din di yɛn niŋla pekɔna n tiɛha yɛltɔɣa yina zaŋ kpa movie ŋɔ maa polo because a yi kana ti yuli movie maa synopsis bee di trailer maa ni yɛri yɛltɔɣa shɛli di yɛrimi about n tiɛha eh, kurumbuna ha because eh, n tiɛha this time di ŋmani di dii lahi kani but ka bi ku niŋ like di nyɛla kamani documentary movie ka bi niŋ zaŋ kpa kamani female genital mutilation bee ti ni booni shɛli kamani paɣaba gunibu yɛltɔɣa bee bipuɣunsi gunibu yɛltɔɣa N tiɛha lala yɛli ŋɔ maa nyɛla din yɛltɔɣa yiɣisi pam. Ti mali ti kpeen so Dagbaŋ Karachi biinga Doctor Anam Zoya n tiɛha o through petition about lala yɛltɔɣa ŋɔ maa ni n tiɛha documentary movie shɛli bɛ ni niŋ ka di nyɛ about female genital mutilation n tiɛha ni movie maa explainiri mi ka di ŋmanila lala tuma ŋɔ maa bee lala practice ŋɔ maa di beezirimi n-tiri Dagbamba. N tiɛha ti problem ni nyɛ shɛli n bala. N tiɛha naa mi ni yuli Dagbaŋ history puuni n tiɛha ti na ʒi mali lala practice ti history puuni. So ka di nyɛla lala movie ŋɔ maa yi chaŋ tinduya bee di yi yina dunia yaangi zuɣu n chaŋ shɛli polo kam din change image of Dagbaŋ kamani bɛ ni yuuni Dagbaŋ bi shɛm din change ti image ka di ŋmani ti na mini be bad eh, behavior shɛli ni doo ti lahi kani but ni di bi tu ni di paint ti laa kala ŋɔ maa n tiɛha Ka di daa nyɛ din na put halt to premiering of laa movie ŋɔ maa. Eh, ti mi yi yɛri a mi ka maa kana kaman how program zuɣu yɛ ti caption ti ni ni bɔri shɛm bee ti ni nyɛli shɛm. Eh, a yi ʒiya maa ka a ni bɔri shɛm ti bi yɛn yɛli a suhuyubu. Ti gba ni yɛri shɛli maa ka ti suhuyubu n-di nyɛli hali zambu n-nyɛli. Eh, di yi bi dɔni ti a ka nyin ka ti yɛra. Eh, disclaimer yɛltɔɣa ka n yɛri ŋɔ maa. A yi kana ti yuli, eh, is it right? Is it right Dagbaŋ forum ni chaŋ paai step shɛli n zaŋ eh, bini ŋɔ maa tahi kpambi tooni ka di ti ʒiya ni bi puuti Rabban on movie ŋɔ maa. Is it right? Viɛnyɛla n nyɛli bee ka viɛnyɛla n nyɛli? Ti chɛli sɔŋ ni bini niŋ movie maa ka di ŋmani ka di yɛri female genital mutilation yɛltɔɣa ka di nyɛla di yɛrila Dagbaani language maybe 30% of the movie maa. Viɛnyɛla n-nyɛ li ka viɛnyɛla n-nyɛ li ti ni ni nyɛ li shɛm ti ni lan zaŋ li ti a na. Ɛɛm, ti yɛn deela trailer maa ka lamina ka kana ti highlight issue shɛŋa di zuɣu. What was that coming out of that girl? Those two men in the field burying bodies. What in a horror movie is going on here? Female genital mutilation. Circumcision, they call it. Naa Zinat, di tu ni a gbibi a daalikauli. Guniba maa chɛmi ka di biɛra. Di ŋmanila bɛ zaŋla n suhu pa buɣim zuɣu. In 1994, the government of Ghana outlawed the practice of FGM, making it punishable by law. I am doing what I swore an oath to do. By breaking the law? It's culture. Torture. She's gone to the same place and the same person. Stop it! Nyini bi dirili nya. You can talk to them to stop. And it's their culture. We can do something. This is a crime. We are strangers! How are you going to bring down an entire culture, a way of life of the people? This is the best we can do to save the girls now. Ka n chɛ ka sokam zaaha baŋ kadama bipuɣinsi gunibu maa di nyɛla binshɛɣu ti ni yɛn kpihim ti yaɣili ŋɔ na. Ban chiri maa zaa Gulinyaangi ŋɔ ka ti sɔɣiri ba. They hide this from the village folk. They tell them it's the doing of the gods. These are the graves of FGM girls. Ok, n tiɛha trailer maa n-lan bala eh, just din ku yɛn che ka a hankali kana ti niŋdi binshɛɣu maa ni. Maa maŋmaŋ yɛli, so ti ni yɛn yɛli shɛm nyɛmi eh, bɛ ni puui ti Banon movie maa, a ni yuli maa din sɔŋ ti Dagbaŋ kpɛrigu ti yɛn zaŋ li as a whole din sɔŋ ti bee di ku sɔŋ ti. Bɔhigu maa ni nyɛ shɛli m-bala. Ka naan lan kana, a yi kana ti yuli trailer maa ni na yina though movie maa na bi premiere yi. But ti tudu ŋɔ na kpɛri kpɛri ti bi ban be di ni maa especially eh, main actress maa eh, bee piri Sherifatu Isa. O nyɛla ŋun grab nominations dibaa shɛm Ghana Movie Awards puuni ka di nyɛla movie ŋɔ maa ka bɛ pun ti o la eh, nominations ŋɔ maa pirinla o best performance o ni perform shɛm movie maa ni di puuni. So is it that di tu ni ti consider bee piribu ŋɔ maa gba I don't know whether bɛ ni withdraw yiri maa award scheme maa gba bɛ gba yɛn withdraw la o nominations maa bee bɛ yɛn withdraw yi eh, di gba ti na bi baŋ ka naan che ka naan che ti lan wum yɛtɔɣa shɛli kamani sɔhila bee dalila ni m-bala ni so yina ti niŋ o analysis about laa movie ŋɔ maa banning maa ka di ʒiya ni kaman di yɛn nyɛ movie ethics bee movie niŋbu yɛligola n-tiɛha ni ti ka yɛlimaŋli zaŋ chaŋ ti ni baai ni di maa di yɛn nyɛ movie ethics. Kamani man gba, man gba di zami ti yɛ di yi pa movie ethics ka di nyɛla yaa ma ban baai ni li maa bɛ nyɛla consumers bee ban nyɛ li ka throw petition maa. Movie di pun nyɛmi di yɛn tell la story n-yɛli a binshɛɣu yɛltɔɣa. So ban understanding din yɛri ba shɛm di yɛri ba mi yaa ni Dagbamb halli n-daa bala. So ban gba zaa ni zaŋ li chaŋ shɛli maa man sani Bɛ ka problem bɛ side but di yi nyɛ movie ethics a ni nya ka nimaani ka di bi chaŋ because movie ethics they can decide to say they use our language to tell a story using our language bee di ko ka naan che bin yɛli yaa ni Mole Dagomba tribe maa tinim heard it but ni there is a tribe among laa Mole Dagomba tribe maa ban niŋdi li. A mi a bi a baŋdi a bi nya clan maa bɛ ni zaŋ Moli Dagomba a bi nya bɛ ni zaŋ Dagbanli maa n attach li so di yi nyɛ Dagbanli maa n-nyɛ the widest speaking one eh n tiɛha those under Dagbani n tiɛha ni bɛ ni niŋdi li so ni ban diri bi nya even like di yɛn chaŋ di yɛn chaŋ kaman film ethics din tooi taali lala niriba maa ka bɛ bɔhi ba yaa ni then ni why not ka bɛ bi use lala niriba maa balli n niŋ li ka bɛ mali reason. Market wise a yɛn niŋ binshɛɣu a target la market maa. Din yɛn nyɛ Dagbaani language ka kana north ka tooi sell shɛm ka information maa reach chaŋ shɛm n tiɛha ni di nyɛ lala balli ŋɔ maa n tiɛha bɛ dii ku tooi n kɔhi li chaŋ lala some of bɛ reasons ni nyɛ shɛli m-bala. Some of the reasons ni nyɛ shɛli m-bala. So ŋɔ maa kuli nyɛmi film ethics bi yɛn zaŋ li doli li n-tiɛha m bi tiɛha ni ti ni tooi win case ŋɔ maa. So I don't know even eh, sɔhi maa bee bondali m-bala a ni nyɛ ka bɛ lan yɛri ni premiering maa din niŋ I don't know a mi di niŋya bee di bi niŋ but m believe ya ni premiere maa bi kana on. So what is the way forward? Bɛ ni yɛn niŋ shɛm ka lala problem ŋɔ maa solve ka yɛltɔɣa shɛli lan beni m malila problem mini n yikpɛrilana Sama Kusi daa discuss li dali maa ni. Yes, ti mali ti program ka ka ti niŋdi bini di pa shɛli ka ti ti yaa yɛli ka di ŋmani bini. A yi kana ti yuli Dagbaŋ Forum, Dagbaŋ Forum, movie making is one of the biggest binshɛɣu din ʒiri balli n-chani tooni. Bɛ ti naan yu pam ni ti nyari yi tab sɔŋ bee yi kpaŋmaŋa zaŋ kana ti polo because yɛla niŋya pam yɛla niŋya pam n je ni n boli shɛli bee din na ku be yoma kamaa ka ti di neediri i attention ni tooi kpuɣili to level shɛli din yɛn che ka zuɣusaa nim maa acknowledge bee ka bi recognize ti northern movie industry but di ŋmani ŋɔ maa maybe din ni yɛn niŋ nyɛ yuli maa maybe bɛ yi ku damli biɛla sokam yuli ni yina a mi sokam ni dahiri polo shɛm so kpaŋ yi maŋa yi niŋ binshaɣu maa viɛli pam but yɛla garila ka ti di bɔri ni yi zaŋ yi nini kpa Dagbani movie industry n hype li kamani Ghana zaa ni wum ŋɔ maa damli shɛm maa yi ku mali yɛn niŋ shɛm ka Ghana zaa wum Northern movie industry yɛltɔɣa so ŋɔ maa ni chaŋ shɛm maa maybe yi succeed ŋɔ maa ni bee yi bi succeed ka yi labi ti fo ti ti ni bɔhiya so bɛ yi daa che ka ŋɔ maa di ŋmani bini ka yi dahi dinni because actor yɛn ni Dagbaŋ maa ka yɛn ni ti film makers ka di we are part of you a ku tooi yɛn ni Dagbaŋ ni movie makers ka yɛn ni eh to Dagbaŋ ka yɛn ni film makers ti bi contributira so makimiya sure ka ti gba zaa ka ti tooi nyɛri binshaɣu kaman like ya shɛli in wuhi ŋɔ maa ti ni bi tiɛhi ni Dagbaŋ bi mali laa yaa in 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 a yi kana to film National Film Authority side maa ti bi tiɛhi ni in tooi ku zaŋ laa yee ka bi wum Dagbaŋ damli considering kaman movie yɛltɔɣa bee binshaɣu binshaɣu so tin ku yɛn suhiya shɛm bala after bini ŋɔ maa chɛ ka ti ka ti na nyɛ good works zaŋ chaŋ Dagbaŋ ni movie industry polo ka yi yuli di gba ni ni yɛn niŋ shɛm ka di du n-chaŋ katiŋa. Ŋɔ maa ni ku yɛn saɣim li ka yi yina ti yɛli ni di ku saɣim li shɛm maa lan pahi ya suɣulo ti movie shɛŋa yi ni nya ka di ŋmani yaa din tooi duhi Dagbaŋ yuli timiya ti laa zaɣa ka Dagbaŋ zaa, Ghana zaa, dunia zaa ka bɛ lahi wum Dagbaŋ damli. Ok n tiɛha ti ni chaŋ shɛm ti ni chaŋ paai shɛm maa n tiɛha n tiɛhaya ni a gba zaa nyɛ ni neesim shɛli biɛla zaŋ chaŋ lala Savannah movie premiere ŋɔ maa baani maa polo. Am ti yɛn zanila kpɛŋ ŋɔ until next episode ka ti mini ya lan ti mini ya pɔha lan yooi taba. Abdulbasit Kwechire n yɛra ŋɔ. N producer n-nyɛ Abu Turzong Baʒini m-bala maa. Ka Hadi Siba Samloko Ways maa ka o nyɛ ŋun be behind camera. Until ya shɛli lan luna ti nyɛla buɣi noonsi ti ni lahi kumli tin ya na ka yi nya. Ti chɛbisiya.